Ang tini norokno berambati songma songoi phunuknai phadi hinkhe nailinai ang oro tamo nakha puilano ang o jagao beg mwkhwtwng helawui nakha je nangmani moso berama alu piyaj phantok tei akran patlajar no ang sui nakha o jagao hinkhe tabuk puilano o jagao bwtui boksanai tei bwtui kaham khe muthungui nanai kutuk rwui bwtui muya hinkhe berambati hinkhe aswk thoikya ongo aboni bagui kaham khe bwtui ni muphunna nangra o tui kutugui paikya o jaga ang tabuk swtui rwgranai swtui rwmani yagulo som bo rwnai som rwui bono taisa muthung pinai kutuk rwui aboni pore ang o jagao moso kwthang helabui tonmani abo bo rwnai tei berama mangni sui tongma bo rwnai berama hinkhe jar jar isa mui kwbang hwnkhe taisa berama kwbang bo nangnai anile mui kom ba ang berama mangni rwkha er pore tui kutugui paikya tabuk o jagao ang alu bo kisoni risinai alu rai tonmani no tei ang o jagao phantok rai tonmani abono bo tabuk kisoni risinai phantok rwbaimani yagulo ang o jagao akran sui tonmani abono bo kisoni rwnai joto eklogi rwui tabuk khe kutuk rwui songnai kaham khe muphunai bwtui kaham khe munkha hinkhe belai no thogo beram bwtui thoknani hinkhe som moso berama nangya hinkhele thoikya aboni bagui ojon motoi khe rwna nangnai hinkhe belai kheno thogo tei bandar ni manthokma season nogo hinkhe bandar rok rwkha tebo thogo chwng obono phunga chiri chiri mai kutung bai machakha hinkhe belai no opungui chai mano sokna bo belai no kwlai tei tubuo thogo obo belai no tabuk khe ani berambati kutugui paikya tei kwchar kwchar o ang bono kolui songpinai norok letera thokjak phantok berambati mohaikhe songmani comment khai sadi thokjakkhe angle belai no thokjago berambati mankhe tei oino muisin nangjagya aswkhe thokjago bono norok jodi no ani video no naithokjak hinkhe like khai di share khai di norok ni family member bai tei friend rok bai tei comment khaina tapok di tei ani channel no subscribe khai di tabo ani berambati bwrai no munkha tabo ang o jaga karinani swkang piyajo rai tonmani no rwnai piyajo rwui tei 2-3 minute hai songpinai songui bono ang piyajo muphunui nanai tabuk to doina ni season o jaga piyajo rwyawi doina pata rwkha bo belai no thogo tei tumo tomo anaro tabuk doina pata kwrwiba ang piyajo rwui no songkha tei banda bo rwkha hinkhe banda hinkhe tei sana kok no kwrwi aswkhe no thogo mumo tomo bahai mankha mai o khuiphai tabukle ani berambati munkha kari mankha norok bo bai khe songui chainai di belai no easy songnani but belai no tasty obo janani obo wngkha chini bukung bara ni favorite chamung berambati.